It starts with one thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property, remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I've put my trust in you, pushed as far as I can go. For all this, there's only one thing you should know. I've put my trust in you, pushed as far as I can go. For all this, there's only one thing you should know. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. Yeah, perdonen, Kamehameha. Después del tema del Tetris viene el Dragon Ball Rap. Que no haya seguido esta serie es porque no tiene infancia. Big Bang Attack, ataca desde el planeta Nama. Vegeta Son Goku, rivalidades Saiyan. Allargat bastó, y es que en castellano raya. Mola más en catalán, prefiero Nubul Clinton. Al cambio de Yoki instantáneo, al verlo me flipó. Son Goku, Goten, Krillin, Pandrang, Yamcha, Tausu, Tenzin, Hanson. Cuando de niño me flipaba en segundo nivel. Satan no venció a Célula, tampoco Videl. Nadie podía con Broly, el Super Saiyan legendario. Pedir la energía a todo el planeta fue necesario para vencer. La bola Genki carbonizó a Majin Buu y Freezer remodelado se dio frente a la espada de Trunks. Los Ozaru perdían el juicio. Se destrozaban ciudades, se atraviesan edificios. 1, 2, 3, fusión. La Karina contenía Hildegard dentro de Tapio. Las bolas de dragón esparcidas por el mundo. Teniendo radar y cápsulas habrá que poner rumbo. Raditz murió junto a Goku. Vegeta se cargó a Nappa. Gohan lo tuvo crudo con los guerreros de plata. La fuerza aumentaba a no sé cuántos kilis. Vegeta dejó controlarse por Baby D. Corpatit y Krillin se convirtieron en piedra por Dabra y el gran Saiyaman se revela. Pelea contra los terroristas que hay en la ciudad. Dragon Ball Rap, Bojack, mi volada drag. Bienvenidos sean siempre a la sala del tiempo, donde un día real aquí es un año de entrenamiento. Los androides surgieron del Dr. Gero. Los torneos casi siempre Goku quedaba primero. En los cielos se apalanca siempre Yajirobai. Me hacía gracia ver llegar sobre un tronco a Tao Pai Pai. Turles y la fruta del poder. Garlic Junior se hizo grande en un momento, joder. Alubias mágicas, nah, muñecas mágicas. Kaioshin Vegeto, el resultado de Potara. Con la ayuda de Pai Pan, fusión de Goku y Vegeta. Janemba no pudo compararse al poder de Gogeta. Gotrunks en tercera, era un vacilón. Cuando alguien perdía la vida lo resucitaba Sharon. Oolong, Bulma, Buu, arden
máximo poder se quedó en el cuarto nivel. Fuerzas especiales, Guineo cambio de cuerpo. Dodoria, Sarbon, Record, todos acabaron muertos. Cooler, Baby, dragones de cada estrella. Bardock hizo lo posible por defender su planeta. Dragon Ball Z, es arte. Dragon Ball GT, sea el que sea lo parte. ¿O sagrado ahora? ¿O sagrado ahora?